Bruno Laurette, bonzour. Bonzour. Ankor enn fwa, Pointe aux Sables inn konn bann evennman ase danzere, ena dimoun pe dir zot pe santi loder fuel pe koumans anvair zot vwazinaz. Ki ou premie reaksion par rapor sa premie bato la e sa de bato answit ver 10h30 ki'nn eswe? Bon, deza pou, kan mo gard sa premie bato ki'nn eswe la, li'nn eswe kaziman an mem plas ki enn bato ti eswe, mo krwar, an mars de lane dernier. Donk, ki ve dir, se bann sign ki ena kiksoz ki pa bon, parski de bato pa kapav, an lespas de mwin d'enn an, vinn eswe mem plas, e osi, dan lespas kelke zer apre, nou trouv de lot bato ki vinn eswe dan mem ban de sab. Donk, ki ve dir, bizin ena enn problem par la. Le problem ki ena, swa nou gagn bann move instriksion pou al dan move plas, pa tenir an kont laoul e osi le kouran marin, swa sa bann bato la, nou bizin konpran ki pa zot plas pou met li la, parski ena enn zafer ki nou bizin konpran, sa bann bato la, zot lankraz li diferan. Se bann bato trwa kar, nou asiz avek bann bwe ki ena enn lank ki solid, ki tir li, konpare bann lezot gro bato. Donk, se bann bato an fib de ver, e se bann bato ankor pli leze ki li pli fasil, li tange, li bouze, li derive. Donk, nou bizin kone, nou isi, nou lamer, sirtou nou lespas portwer, kot nou kapav akeyir sa bann bato la a lavenir, san ki li met an peril osi nou lanvironnman e osi, kouma nou dir, travay bann lezot dimoun, kom bann peser ki dan lezanviron. Sinon, inn gagn enn pertirbasion bann kouran marin, parski mo al dan listwar inpe, me ti ena enn bato lontan, ti apel Betelgeuse, ki osi, pandan, apre enn siklonn, inn trouv li an difikilte e mo krwar li'nn eswe Bain des Dames mem. Non, me se sa mo dir, sa bann lespas la, li bizin, kouma dir, pena aksidan. Si bann sitiasion pe arive souvan dan mem landrwa, ki ve dir bizin enn koz, bizin enn rezon ladan. Me rezon la, nou bizin al plis an profonder. Ki ve dir, li kapav enn kestion, kouma nou dir, lanvironnman, li kapav kouran marin, li kapav le tiran dlo, li kapav osi, kouma nou dir, bann lam de fon. Enn lam de fon, nou trouve kan aret van, me sa, li pa enn lam de fon, me ki ve dir, li ena enn lafors ki osi, ki anba delo, ki li bouze, li fer bann zafer bouze. E se petet enn lefe de enn natir e lot kote ena, nou kone akote ena lagrann rivier Nord, Biensir, wi. ki met enn bon kantite delo dan lamer. Parfwa, apre siklonn, nou trouv lamer, kom gete depi lao, nou trouv lamer la, li maron konpletman. Non, me sertennman, parski kan nou get osi, si mo pa tronpe, Kanal Dayot, sa. Kanal Dayot, li desann, li vinn dan Grann Rivier Sides, me li vinn osi lor bann Grann Rivier Nordwes, sorry, nou gagn osi bann, kouma dir, bann debi dlo. Nou bann debi dlo, bann tiran dlo, bann kouran dlo. Donk, nou bizin kapav konpran sa. E pou nou konpran sa, souvan, akoz sa mem mo dir zot, depi lafwa dernier, dan bann rezion spesifik, kan ena bann problem, nou bizin pran an konsiderasion bann peser ki la depi lontan. Parski zot, zot konn sa sitiasion la. Petet ena bann dimoun ki nouvo, ki vini alatet bann institision, zot pa okouran de sa. Pou zot, li teorik, dir enn bato, li normal al dan tel plas, al dan tel plas, san nou pran an konsiderasion so lanvironnman kot li ete e ki sitiasion reel. Ou panse, wi, ena enn kouran, kouma dir, ki sorti depi laot mer, amenn bann bato ver laplaz, ver resif, lapas, parski Pointe aux Sables ena enn lapas osi. Li enn anbousir. Enn anbousir, nou ena lide, parfwa nou gagn bann zanr de tourbiyon dan bann anbousir. Parski nou ena de diferan kouran. Parski mintnan, nou bizin kone aster si sa lefe, kouma nou dir, siklonn, plis enn lot lefe osi, kouma dir, so labriz e ot. Kouma nou dir, nou ena bann kouran marin. Bann kouran marin, li bien pli pwisan, sa. Me nou pa rann nou kont parski nou pa trouv li. Nou bien souvan, nou get enn vag, nou dir enn vag de 3 met, sa vag pli devastatris sa. Bien souvan, se sa kouran marin la, li pli devastatris. Nou trouve ki a Bain des Dames, ena de bato, foto la deryer ou, de bato ki rant dan bann sab. Eski lor enn kart marinn, kan ou enn marin, li pa notifie la ena enn danze, ena enn ros, ena enn ofon, e lor kart marinn la pena sa? Non, li notifie, mem lor sonar, li donn ou indikasion profonder delo, ou ena bann ban, parski mo pran lexanp, sa ki fer mo dir zot sa, sa se bann bato de pes. Me zot bizin repertorie bann bann pwason. Si zot ena repertorie bann bann pwason, zot ena bann sonar ki donn zot profonder delo, ki navigasion. Me pou mwa, ki ve dir, zot petet osi, inn gagn bann mouvman de sab osi, an fonksion, kouma mo dir, kouran ki ena. Me kan ou get lafoto, wi, nou trouve bann ti lil. De lwin, se enn ti lil, se ki, li pa dat dozordi, sa, non, bann se lakimilasion, definitivman. Me se pou sa ki mwa, mo dir, petet, ofiramezir ki sa inn forme, mem osi ki, ou kone, enn bato pou, ankor enn kou, mo dir, enn bato pou al o mouyaz. Fode li gagn enn instriksion pou al o mouyaz tel plas, parski li pa kit lepor, li ale por li, al fer mouyaz kot li anvi sa. Parski li gagn linstriksion pou ale. Me se pou sa, mo dir, petet sa bann dimoun ki donn linstriksion la, zot pa okouran ki ena dan bann spot la. E li inportan ki petet osi, la, zot fer enn releve, zot vini, zot recheke ki profonder delo, ki nou ena, ki nou pena, parski sa bann sitiasion la, li demann enn remiz an kestion de tou la. Donk, nou bizin reconsider everything as new. Parski, kouma mo dir ou, si ena enn kouran marin, ena bann mouvman osi de sab. Donk, nou bizin kapav pran sa an konsiderasion, sirtou si lontan nou pa'nn fer li. Nou kone dan lepase, ti ena enn operasion dragaz de sab, ti tire akoz pe kre enn nouvo por. Eski mo kapav dir si sa bann disab la inn ale dan lamer, apre zot trouv enn pozision kot zot inn stagger, zot inn fer sa ti plaz de sab ki nou trouve la? Non, enn bon, kouma dir, parski disab li bouze an fonksion kouran marin. Li depan, li kapav enn dragaz, kapav enn dragaz osi pa'nn fer pandan lontan. Parski sa bann spesifik la, pa bliye ki parfwa ena bann depo, kan nou bann koray kase, li fini ale. Donk, mouvman marin, li kre boukou bann ti atol, li kre boukou osi bann ban de sab ki ou ti kapav pandan tan lane la, ou fer la, pa trouve, me a enn moman done, ou al aterir lor la. Mo panse se seki arive isi. Ki ve dir, nou pa trouv li, nou pa trouv li. Me la osi, kan zot al aterir lor la, zot al pran sa, kan zot ti enn ban de sab, mo pa panse ti pran lor la. Sof kondision, si zot ti kapav rant dan ban de sab la, si zot trouve ki vreman zot ti ena enn vag, kouma dir, ki pou bouz zot, ki zot pa pe metrize, donk otomatikman, kapitenn, li ti pou al drosi lor enn ban de sab, li ti pou plis an sekirite, parski pou anpes bato la tange, balanse. Eski bizin met enn distans, an dizon, avan pran lasitiasion kot mo abite a Pointe aux Sables, bizin met enn distans an mil notik ki enn bato an tan de siklonn, parski bann bato la inn sorti akoz ti ena le siklonn Emamti. Eski bizin donn zot enn distans minimal, setadir zot pa kapav within 1 kilomet, 3 kilomet, parski ti pe trouv bato la vide sa. Non, mwa, mo dir, lontan dan lepor, seki nou ti dir, mo pran lexanp, mwa, mo kone kan enn siklonn, li dir tou bann bato, li bizin al andeor delo. Ki ve dir, li bizin al andeor sa 10 000 notik la. Ki ve dir, ou li res pre ozabor, me li al lwin di por. Me sa osi, li bizin koumans pran li pou bann bato de pes. Parski bann bato de pes, akoz sa, nou bizin met bann ray maritim, ki ve dir, an fonksion de tip de bato, nou met li a enn sertenn distans, mem si nou avoy li o mouyaz pandan enn period de siklonn ou pa. Parski kifer nou met, nou avoy bann bato o larz, parski kan period de siklonn, bann bato pa bouze ek zot pa kolide, zot pa tap ansam. Akoz sa ki nou avoy bann bato o mouyaz o larz. Donk, parski nou, imazinn ou demin de bato tap ansam dan enn port area, ou paraliz tou trafik e ou kapav koz boukou problem, parski osi dan port area, ena bann stokaz de fuel, ena tou sa bann zafer la. Donk, se pou sa, kestion de sekirite, ki nou avoy bann bato an ot mer. Ou ti al sirman Pointe aux Sables, kan nou get the big picture, nou trouv de trwa gro bato adrwat, nou trouv enn port loto. Zot pa ti dan bann distans, zot pa ti tro tro lwin, zot ti kaziman preske dan lezo teritorial, within sa 10, 12 nautical miles. Non, bon, bann bato la ti la, mo panse, parski apre de la leve de lalert, bann bato la osi kapav inn vini. Donk, mo panse, parski mo pa ti trouve o debi kot li ti ete. Me selman, an enn alert, otomatikman, bann bato kit lepor, ale sa, kit port area. Ki bann solision kapav vini? Non, bann solision, seki nou bizin definir, kouma dir, bann ray maritim. Ki ve dir, apartir de sa bann aksidan ki arive la, nou etidie, sirtou nou konpran lakoz, kifer inn arive. Nou kapav met bann solision, si nou pa konpran kifer inn arive, le solision la pa pou servi a nanye. Donk, nou bizin konpran ki'nn arive. Eski inn gagn mouvman de sab dan sa rezion la par rapor, li kapav vinn lerozion, li kapav vinn enn problem osi o nivo de, mo pran lexanp, mwa, ki inn gagn tro boukou akimilasion, bizin drag, redrag li. Donk, parski depi lontan, mo pa'nn tann dir dragaz a Moris. Parski mo panse kapav enn 15, 20 an, mo pa'nn tann sa. Donk, se enn zafer ki ti pe fer kouraman avan. Donk, nou bizin repran sa, repran konsiderasion bann zafer, parski, ekoute, lanatir li evolitif. Sirtou ki nou kone ena bann sanzman klimatik, ki ve dir sanzman klimatik, ena boukou sanzman dan tou le nivo. Nou ena kouran marin, nou ena, parey kouma mo pran lexanp, enn ti lil demin, nou kapav pa trouv li la, parski dan enn an nou trouv li inn forme. Donk, ena bann zafer koumsa ki arive, me nou bizin kapav pran konsiderasion. Pou fer sa, nou bizin ena bann dimoun, bann exper ki dan le domenn. Mo pran lexanp kouma Basin Koupe Moutou, mo pran lexanp, ena tan dot osi, me nou bizin met sa bann profesionel morisien. Ankor enn kou, mo dir morisien, parski kifer enn Morisien, li konn so lamer. Bizin pran bann peser dan larezion, parski enn peser ki ena 50 an la, li konn, li kapav dir kot pou pase, kot debarkader, li kapav, kot debarkader, li dir ou kot lapas la ete, li dir ou laba ou ena move kouran, li kapav dir ou pas par isi. Donk, se sa bann konpetans la ki nou bizin koumans servi. Mo pran, la mo trouv Sodier Modou, li pe tir bann kart peser pou bann personn aze. Eski sa bann dimoun ki fer plis, mo pran lexanp, 50 an anmer, eski pa ti kapav servi zot osi pou form bann gardkot? Nou trouve ki'nn arive la, gardkot inn ale e zot retourne san moter. Me li inportan, pa sa bann dimoun la, se bann profesionel. Enn personn ki pas 25 an a 50 an an mer, sirtou dan mem rezion, li, li kone tou sanzman ki ena. Li kone tou zafer ki pe arive. Me li inportan ki nou met sa bann dimoun dexperyans la osi, antan ki stakeholders pou le sanzman e tou zafer ki pe arive o nivo de bann port area, e sirtou bann rezion spesifik. Mo pran lexanp, li kapav kouma Mahebourg, li kapav kouma Pointe de Cigny, me li inportan ki met dimoun dan larezion ki konn landrwa, ki konn lapas, ki konn le tirando, e sirtou ki konn kouran marin, ansam avek lotorite travay. Bruno Laurette, mersi boukou. Mersi boukou.